Alors, le départ est donné, la dernière concurrente de cette épreuve, le 206. Nadia Bourget, elle nous présente Orage de mai. Il y aura 4 classés dans cette épreuve. Donc pour l'instant, cette avec le numéro 9 qui s'appelle malheureusement. Donc pour l'instant, j'attends Manon, j'attends Pavel et Franck. Je vais chercher un saut auprès de Sylvie. On va vite à la porte. Mets-lui deux coups de bâton, Nadia. Oh, voilà. Regarde-le un peu là. Lui, il va te planter, hein. Allez. Allez. Allez, bravo. Continue à avancer. Il va arrêter là. Eh bien, c'est la troisième désobéissance, mais vous pouvez sauter l'obstacle 5 si vous le souhaitez. Alors, classement de cette épreuve, petite vérification. Alors, nous attendrons à la remise des prix. Le 9, Manon Gauthier. Deuxième, 208, Charlotte Barlet.